Михаил Гәазааи Зоиа Ажьибеи абри аҩнаҭаҿы ирааӡеит 10-ҩык ахшара, ԥшьҩык аҷкәынцәеи хәҩык аҭыԥҳацәеи. Феликс Гәазаа зегьы дреиҵбын. Иара ихәыҷра шықәсқәа зегьы Џьырхәа ақыҭан имҩасит. Згәы цҳафыруаз, зыԥсадгьыл бзиа избоз дыруаӡәкын ҳәа дыргәалашәоит Феликс дыздыруаз. Урыстәыла, Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыда далахәхарц азы Феликс 2024 шықәса рзы аконтракт инапы аҵыҩны еибашьра дцоит. Дрылан еиуеиԥшым агәыԥқәа, изныкымкәангьы ахәрақәа иоухьан. Аԥсуаа ахьыҟоу акәымкәа, зынӡак абри дара аурысқәа рхала иахьыҟоу, абарҭ аибашьцәа ахьыҟоу, иаҳа передовой ҳәа зырҳәо еиԥш, убарҭ ахьыҟоу убра сшаласырхәуеит иҳәеит. Дааины абас ҳаиҳәеит, еиҭах дныҳәа-ныԥхьан лхы гәаҭо егьи анас ҳаилабжьан абас дықәҳҵеит. Умцан ҳәагьы ҳамҳәеит, игәаҳрахьагьы ҳҭахымхт, ҳамҳәаргьы иара иуӡомызт, ари даныхәыҷыз нахысгьы иара абри Латагьы абри аныҟаз аибашьра ашьҭахь. Убасҟан дцеит иара уахь. Уара, абри дабаҟоу, дыжәбамызт, ҳан абра дҳацуп рҳәеит. Имуит рҳәеит. Агәы иман. Абарҭ иашьцәа иҭахаз ҳәагьы ианиҳәалак игәы ԥжәон. Иҟазшьа нас деиҵбын, егьин дрыцҳашьан, идыруан ҳгәы ҳмеихьар иҭахымызт, аха нас абри игәы ӷәӷәан цәгьала, игәы жәлар абри акы дацәшәо, дацәымшәо дыҟан. Арратә операциа ҷыда иалахәыз Феликс Гәазаа шықәсык ааҵуан еиԥш ҩаԥхьа ахәра иоуит. Уи иахҟьаны аибашьратә аҿгьы дҭахоит. Феликс иашьа Гиви иҳәоит иԥсыбаҩ иаразнак ишырмоуз, маҷк аамҭа аныбжьыс ашьҭахь ауп Аԥсныҟа иаагара аналыршахаз. Мшаԥымзазы Феликс Гәазаа Џьырхәа ақыҭан иҭаацәеи иареи анышә ахьамадоу иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Усҟан Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала Феликс Гәазаа данҭаха ашьҭахь ианашьан ахаҵара аорден. Аибашьҩы иҭаацәа рнапаҿы ириҭеит Сергеи Кириенко. Все граждане России очень высоко ценят и благодарны тому, что в это непростое для России время, когда решается вопрос борьбы России за свой суверенитет, за свое место в мире, многие сыны абхазского народа плечом к плечу, так же, как когда-то россияне в 92-93 году воевали за независимость Абхазии. Сегодня сложный момент для России. Граждане Абхазии рядом с нашими бойцами на передовой. Гәазаа рҭаацәара рҭоурых анырзеиҭарҳәа, ирыӡбеит анышәынҭра комплексла аҟаҵара, иаразнак аусурақәагьы хацыркын. Феликс иашьа Гиви иҳәоит, жәаҳәарада ус ианрыдыргала ишақәшаҳаҭхаз, иахьа араҟа аусурақәа хыркәшоуп, иаанхаз аанда аҟаҵара ауп. Абри аҳаҭыр лҳәеит, абри ихьӡала рҳәеит, ҭаҳцәара абра ҳшәыцхраауеит, абри ҟаҳҵоит рҳәеит, азин ҳашәҭа рҳәан. Уара иҟашәҵозар нас, азин зшәаҳамҭои? Иҟаҳҵогьы абри ауп, изыҟаҳҵогьы абри ауп, иҭыхны исзаарышьҭит, абыржәы изыжәбо еиԥш. Иҟарҵеит, иааргеит, иқәдыргылт, макьанагьы абас инаскьаганы абрахь иацҵаны иҟарҵап ҳәа иҭакны. Ҳгәы иаахәеит ари ҳашьа иеиԥш иҟоу ихьӡ мырӡакәа, нас избар ҳәа, геройны абас дҳаиҭеит, ҳажәла ҭиганы, ҳаԥсны ҭыганы, Урыстәыла ҭыганы, Урыстәыла ҳалдыр иҟаҵаны. Абас иҟарҵаз зегьы даара пату ақәҳҵоит, ҳахырхамшҭыз, аурысцәа ҳаԥсны ҳахырхамшҭыз, рызегьы абас. Гәахәароуп нас, иҟаҵоуп, ижәбо ауп нас, ари ипашәӡа ицырцыруа иҟоуп. Дара залагаз нас, ари ала акәын, аха зҟара аҭоурых ахьыҟоу рҳәан, рызегьы ирылшоз зегьы ҟарҵеит. Уи иара даара аурысцәа иаҳа адгылеит, ара есымша часто исзаауеит, иазҵаауеит, исзасуеит Аҟәа аҟынтәи нас Аԥсны аиҳабырагьы рызегьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа рзаҳәоит, ари ас ацхыраара ду иарҵаз. Феликс Гәазаа иҳаҩсыз ашықәс лаҵарамзазы, 42 шықәса дшырҭагылаз, Донецктәи Жәлар Республика ахы ақәиҭтәразы имҩаԥысуаз аоперациа ҷыдаҿы дҭахеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.